as the fusion of tradition and modernity as TTAADC presents Tipra Idol Season 1 crowns its champions amidst the beats of our cultural heart. Join us in celebrating the soulful journey of our seven exceptional finalists, where heritage dances to the rhythms of the future. Bwskang thangmaya, usloi bumaya. Bolongni toksa. Uphil uphil teisa haino kiphil kiphil sidi sini ba. Twlangdi ano. Mukumu gwdaljak. Get ready for an unforgettable night under the stars as Syndicate Grounds transforms into a magical realm of music on 19th December 2023. Hello Tiprasa, jotono sari kaham. Haino hai khwna 19 December, Khumulwng Syndicate, a jagao Tipra Idol khlaijaknai. Aboni bagwi tabok a jagao nini pandal rok swlamwi tongo, a jagano cholinai Tipra Idol. Aboni bagwi tabok tini khoroksa borok tangnai nokrok pandal rok swlamwi tongo tabok. Aroni je decorate khlainai borok rok, team rok, phiyaba tini horono borok complete khlainai o je decorate khlainai rok, tini khoroksa tei wansa bebak dalogwi borok tini horsano a kamno borok success khlainai. Khwna sarini 3ta kheno Tipra Idol chengjaknai. Norok bo naina muchungo hinkhe norok bo phai naidi, face to face aro je choli tongmani Khumulwng Syndicate. Tola kari maya.